Пандеми тапхӑрӗнче ӗҫ ҫухатакансен йышӗ ӳснӗ, ҫавна май Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмеҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем сӗнеҫҫӗ. Паянхи кун ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсен шучӗ 1,9 процентпа танлашать. Вӗсен шучӗ 11 пин ытларах. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче 14 пин ытларах ӗҫ вырӑнӗсем сӗнме пултараҫҫӗ паянхи куна. Паянхи кун ӗҫпе тивӗҫтерекен учрежденисенче ытларах учительсем, врачсем тата ӗҫпе ҫыхӑннӑ профессисем, слесарьсем, ҫӗвӗҫсем ытларах кирлӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерес ӗҫ центрсенче ҫеҫ мар, районсенче те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать темелле ӗнтӗ. Вӗсене ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес енпе 12 мобильлӗ бригада тухса ҫӳрет.